Қымбатты Хит ТВ телеарнасының көрермендері, сіздерді жаңа жыл мерекелеріңізбен құттықтаймын. Жыл жақсылығымен келсін. Әрине, біз бала сияқты әрбір жылдан бір жақсылық күтеміз, бір ертегі күтеміз. Менің сіздерге тілер тілегім жүректеріңізден сол бір балалық сезім, балалық арман кетпесін. Арманы біткен адамның өмірі де бітеді деп ойлаймын, сондықтан армандарыңыз көп болсын. Армандарыңызға жете беріңіздер. Жыл тек қана қуаныш алып келсін. Әрбір алдарыңызға қойған мақсаттарыңызға бір қолдарыңызды жеткізіп, соның бір жемісін жеуге сіздерге Аллах нәсіп етсін. Жаңа жылда жарылқа, ескі жылда есірге дейтін сөз бар ғой бізде. Жаңа жыл жарылқап, мол табыс болсын, молшылық болсын, мол бақытқа кенеле берейік. Келе жатқан тауық жылы өзі қандай түрлі түсті сәнді болса, біздің өмірімізде сондай сәнді де мәнді болсын. Жаңа жыл құтты болсын. Жаңа жылда жаңа табыс, жаңа бақыт деп атамыз. Жаңа жылда жарылқа, ескі жылды есірке деп Құдайға шүкір. Енді бірден бір айтатыным, ең негізгі мына жаңа жылды қарсы алып отырғанымыз бұл үлкен байлық.